بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Ди гьакъидэ дерсхэр пыдощэж الإمام الطحاوي رحمه الله и мэтн гьакъидэм теухуауэ зэхигъэува тхылъым тетурэ абы кӏуэцӏрыкӏыурэ иужьым дызнэсар иманыр зиӏысыр, а псалъэм къикӏыр, абы кърагъэкӏыр. Жери икӏи иман псалъэм ар бзэкӏэ сщӏэрэ. Мис мыра къикӏри, а къикӏращ, а бзэкӏэ къикӏращ, динкӏи къикӏыжыр жаӏэу хьэнэфихэм я еплъыкӏэр ара. Сыт жыпӏэу щытмэ, цӏыхум и гумкӏэ фӏэщхъуныгъэ илъын, а и гум илъыр и бзэгумкӏи жиӏэн, айтӏур зэгъусэн хуей. Ауэ и гумкӏэ жиӏэу, и бзэгумкӏэ, и гум илъу, и бзэгумкӏэ жиӏэу, мыдрейхэр зыми химыбжу араӏым, атӏэ кӏэр мыдрейуэ лэжьыгъэ къакӏуэхэр. Атӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къихьа диныр псорикӏи хьэкъыу пэжу къалъытэ ари диным щыщ икӏи акӏэ занщӏэу ар къыхегъэщ. Акӏэ Тӏэхьауи рахьимэхуллах зытепсэлъыхьатэр а иман псалъэм и абы теухуауэ и лъабжьэкӏэ псори зэхуэдэщ жери икӏи. Иман зыбгъэдэлъхэм я лъабжьэ псори зэхуэдэ. Мыбы бгъэдэлъщ иман, мыдрейми бгъэдэлъщ иман, мыдрейми бгъэдэлъщ. Мис а бгъэдэлъыныгъэ теухуауэ псори зэхуэдэ. Зэрыщхьэщыкӏыр сыт жыпӏэу щытмэ, я тхьэшынагъэ, сэ сщӏэрэ я щхьэзыфӏэфӏыныгъэм зэримыхь, нэхъыфӏыр къызэрамыгъанэ, нэхъыфӏыр зэралэжь. Мис ахэм теухуауэ щхьэщыкӏыращ жери икӏи. Ауэ къыхэдгъэщар ар нэхъыбэ щӏэныгъэлӏыр зытетыр езы иман дыдэри зыщхьэщыкӏыу, езымкӏи цӏыхухэр зыщхьэщыкӏыу, ауэдэу нэхъ къыхэщыр Къурӏэным къыщыкӏуэ аятми, хьэдисым къыщыкӏуэми. Ауэ ара пэтрэ тӏури зым хуэкӏуэж жыӏэкӏэр зытемыхуэурэ жаӏэ щӏэныгъэлӏ куэдым. Мыбдей теухуауэ мыбы ипэкӏэ къыхэдгъэща фӏэщхъуныгъэ иман теухуауэ икӏи. Аращи, ӏэмал иӏэу щыту щытмэ, ӏуэхум хэкӏыпӏэ иӏэрэ щӏэныгъэлӏхэм я псалъэхэр зыр зым иумыдэкӏыжу псори зэгъусэу къэбгъэсэбэпыфыну щытмэ, къэбгъэсэбэпын хуейуэра. Псом хуэмыдэу нобэ хуэдэ зэман муслъымэнхэр зи зым зыр адрейм зридзыжыну хьэзыру мис ауэдэу щыт хъуа, ауэ абы икӏэм-икӏэжым зыми зыри фӏыхихым. Атӏэ псалъэмакъыр нэхъыбэ хъуурэ икӏи ӏуэхур икӏэм яхунэмыгъэсу, ауэ къэубэлэцауэ къагъанэу ара. Адэкӏэ Тӏэхьауи рахьимэхуллах къыхигъэщыр Уэлмуӏминуна куллухум аулияу р-Рахьманщ. Муӏминхэм мис ауэдэу иман зыбгъэдэлъхэр псори Аллаху Тэхьэлэм и уэлийхэщ. Аллаху Тэхьэлэм и уэлий. Уэлий жиӏэ псалъэр куэдрэ зэхыдох. Псом хуэмыдэу абыкӏэ нэхъ ерыщыр хэт? Тасэуф, мис а суфизм жыхуаӏэм епхахэм Ахэм куэдрэ я бзэгупэм телъу щытщ уэлий жыхуаӏэ псалъэ. Абыхэм зыгуэр кърагъэкӏ абы. Ауэ абы кърагъэкӏымрэ зэрыщытын хуеймрэ зы абы тӏэкӏу тепсэлъыхьын хуей. Уэлий псалъэр езыр хьэрыпыбзэм мыхьэнэ зыбжанэ иӏэу къыщокӏуэ. Ауэ псори зыхуэкӏуэжыр зыгуэрым екӏуэлӏэжу жыпӏэ хъуну, гъунэгъу, гъунэгъуу бгъэдэтын жыхуиӏэра. Хэт зи гъунэгъур? Зи гъунэгъур Аллаху Тэхьэлэра. И гъунэгъуу щытмэ, е гъунэгъу ищӏамэ, ар фӏыуэ къилъэгъуауэра, е фӏыуэ къилъагъури гъунэгъу зыхуищӏауэра. Абы ипкъ иткӏэ и ӏуэхур къыдеӏыгъ, къыдегъэпсынщӏэ, къыхуещӏэ, зыхуейхэр и дуари ӏех. И бзэгуми хьэкъыр къытрелъхьэ, и нэкӏи, и тхьэкӏумэкӏи, и ӏэпкълъэпкъ псомкӏи зи езым и арэзыныгъэр къыхэкӏыну, мис ауэдэу ауэдэ дуней тетыкӏэ иӏэ мэхъу ауэдэ цӏыхум. Аращи, уэлийр мис ара. Мис абы теухуауэ Псори уэлийщ, Ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллахь. Къригъэкӏыр иман цӏыхум бгъэдэлъу щытмэ, Мыдрейуэ а тхьэшынагъэ жыхуэтӏахэм щыщ гуэр хэлъу щытмэ, а уэлиигъэм щыщи хэлъщ жиӏэурэ. Армырауэ ахэри ӏэджэуи щхьэщокӏыж. Муӏминхэр, иман зыбгъэдэлъхэр зэрыщхьэщыкӏым ещхьу, уэлийхэри зэщхьэщыкӏыну. Хэт и уэлиигъэр нэхъ ин, хэт ейр нэхъ мащӏэ. Уэлийр езыр кӏэщӏу къыдигъэцӏыхуу Къурӏэным аят зытӏу къыхощ. Хэт ар жыпӏэу щытмэ, занщӏэу жэуап къуитыжу уэлийр ар Аллаху Тэхьэлам теухуауэ фӏэщхъуныгъэ зыбгъэдэлъу тхьэшынагъэ зыхэлъыж аращ жери. Аитӏу зэпыщӏауэ къокӏуэ. Иман ябгъэдэлъщ, тхьэшынагъи яхэлъщ. Мис аитӏур зыхэлъра уэлийр жерикӏи, мис ауэдэу къокӏуэ. Мис абы теухуауэ хэт нэхъ мащӏэу а уэлиигъэр бгъэдэлъщ, хэт нэхъыбэу уэлиигъэр бгъэдэлъщ. Иджы тхьэшынагъэ щыжиӏакӏэ, тхьэшынагъэм теухуауэ Къурӏэн лъапӏэм зы аят итщ гъэщӏэгъуэну. Фэла тузэкку анфусакум жи. Фэ езым дэ дымыращ. Жыфӏэу зыкъыхэвмыгъэщ. Фэ фыкъабзэу, фэ тхьэшынагъэ фхэлъу, фэ Аллахь Тэхьэлам къабзэу фыбгъэдэту, фэ фымуӏмин пэжу жыфӏэу мис ахэр жывмыӏэ. Хуа а'ламу биман иттакъа. Аллахьым нэхъ ещӏэ абы фӏэлӏыкӏыр жерикӏ. Ар къыщӏыхэдгъэщыр мис а тхьэшынагъэ зыхэлъхэм я хьэл нэхъыфӏ дыдэу яӏэхэм ящыщщ езыхэм зыгуэркӏэ зыкъыхагъэщыну, езыхэм зыгуэркӏэ дэ дымыращ жаӏэу зыкъагъэлъэгъуэну зэрыщымытыр. Мырауэ сэ сымыращ, сэ мыхэр Алыхьым къызита, мыхэр схузэфӏокӏ, мыхэр сиӏэщ жиӏэурэ, Псом хуэмыдэу а диным ехьэлӏауэ, тхьэшынагъэ теухуауэ, нэгъуэщӏ щӏэныгъэ теухуауэ, мис ахэмкӏэ зыкъыхэзыгъэщ цӏыхум, мис ар и нэщэнэ хуохъу ар Алыхь Тэхьэлам и уэлийуэ зэрыщымытри, гъунэгъуу зэрыбгъэдэмытри икӏи. Абы щытмэ, а тхьэшынагъэм занщӏэу Алыхь Тэхьэлам ирипха цӏыхум зыкъыфӏэмыщӏыжыныр, зыгуэру зыкъыщымыхъужыныр жери. Ауэ иджысту мис а уэлий зыхужаӏэхэм, зыхуэмыфащэу ар зыфӏащхэм, мис апхуэдэхэр къахокӏ, мис абыхэм яужь иувауэ, мис ахэр зыгуэру къызыщыхъужауэ яужь ит цӏыхухэм дэ мыр мис мыхэр диӏэщ, дэ мыхэр къыддохъу, дэ мыхэр къыддощӏэ жаӏэурэ ахэм кърагъэдаӏуэ. Мис абы занщӏэу къыгурегъаӏуэ я ӏуэхум зыгуэр абы зэрыщыӏэр. Уэлийхэр зэхуэдэкъым, жытӏа, зэрызэхуэмыдэри къэзыгъэлъагъуэ аятхэр Къурӏэным итщ, къэзыгъэлъагъуэ хьэдисхэр къокӏуэ. Хьэдису нэхъ цӏэрыӏуэ дыдэу уэлийхэм я хьэдис жери щыӏэщ. Абы куэдрэ деджа, хэт игу къэкӏыжрэ а хьэдисыр? Уэлийхэм я хьэдис жиӏэу. Ибн Таймия рахьимахуллах а хьэдисым нэхъ пэж уэлийхэм теухуауэ къэкӏуаӏым жеӏэ. Фщӏэж. А? Хьэмэрэ зыкъыхэвгъэщыну фхуэмейуэрэ? Хьэдис къудси Аллаху Тэхьэлам езым жиӏэу цӏыхур, сэ си цӏыхур, сэ си пщылӏыр нафилэ, нафилэхэмкӏэ, псапэхэмкӏэ гъунэгъу зыкъысхуищӏыну, абы елӏалӏэурэ, мис апхуэдэурэ кӏуэцӏрыкӏыурэ фӏыуэ солъагъу, жери. Ар фӏыуэ слъэгъуа иужькӏэ абы зэрызэхих сыхуохъу, абы зэрилъагъу сыхуохъу, ар зэрыӏэбэ, ӏэ зэрыӏэбэ сыхуохъу, ар зэрызекӏуэ сыхуохъу. Зыгуэркӏэ мыбы сыщыхъумэ жиӏэмэ, абы щысхъумэнущ, къыздэӏэпыкъу жиӏэмэ, сыдэӏэпыкъунущ. Езы Алыхь Тэхьэлам жиӏэурэ адэкӏэ сэ жи зыгуэр сщӏэну, а сщӏэным теухуауэ гуитӏщхьитӏ, гуитӏщхьитӏ мы зым фӏэкӏа сыхъукъым, жери. Сытым щхьа си пщылӏ муӏминым и псэр щыхэсхыным и деж, жери. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, цӏыхум псэр фӏэфӏ, лӏэныгъэр и жагъуэ. Сэри абы и жагъуэ сщӏыну сыхуейкъым, ауэ ар ӏэмал зимыӏэщ. Ауэ ар ӏэмал зимыӏэ. Мис ар уэлийхэм я Хьэдис тӏууэ зэхедз жыпӏэ хъуну а уэлий нэхъ щхьэхуэу къыхагъэщхэм я щытыкӏэм теухуауэ. Зыр фард къудейкӏэ и дин зехьэкӏэр мис апхуэдэу щыту фардхэмкӏэ зэфӏигъэкӏыу, адрейр а фардым фӏэӏэбыкӏрэ суннэхэри нэгъэсауэ илэжьу мис апхуэдэу щытрэ зым зэреджэр мис а псоми хуэсакъ, ӏэмал зэриӏэкӏэ хуэсакъым мукъэррэб, мукъэррэбун жаӏэ, мыдрейм зэреджэр мукътасидун жаӏэ, мис а фардхэм нэхъ епхауэ щытым. Ауэ фард фӏэкӏа илэжькъым жытӏэмэ, абы суннэм Суннэм щыщ зыри игъэзащӏэкъым жытӏэу араӏым. Атӏэ суннэм щыщ гуэр егъэзащӏэ, ауэ модрейм хуэдэу псоми хуэсакъыу щыткъым. А фард зыщӏым, а фардым и кӏуэцӏым итуи суннэр егъэзащӏэ-тӏэ. Ара? Фард нэмэзым утеувэу щытмэ, абы и кӏуэцӏкӏэ суннэтхэри бгъэзащӏэ, ара? Итӏанэ цӏыхум зэи суннэтхэр имыщӏыхыу мис апхуэдэу щыту щытмэ, абы гуэныхь къехь жаӏэ. Абы и ӏуэхур шынагъуэщи, ахэракъым мыбдеж зи гугъу ищӏыр. Зэи суннэтыр зымыщӏыр ахэр мыбы химыубыдэу ара. Адэкӏэ Тӏэхьауи рахьимэхуллах жиӏэр وأكرمهم عند الله أطوعهم وأتبعهم للقرآن. Мыбы пищэжурэ. Мис абыхэм щыщу а уэлийхэм я нэхъыфӏыр, жи, я нэхъ лъапӏэр, я нэхъ жыӏэдаӏуэращ. Къурӏэнми нэхъ едаӏуэхэращ иджы. Аращи, ар езы Къурӏэнми къыщыкӏуа «Инна акрамакум индаллахи аткъакум» жери, фэ фщыщу Алыхьым деж щынэхъ лъапӏэр тхьэшынагъэ нэхъыбэу зыхэлъыращ жери. Мыдей ара жиӏэр Ат-Тӏэхьауи «Уа акрамухум индаллахи атӏуаӏухум» нэхъ жыӏэдаӏуэр нэхъ лъапӏэщ. Аращи, жыӏэдаӏуэм къикӏыр Аллаху Тэхьэлам къригъэхам теухуауэ жыӏэдаӏуэу щытрэ, абы теухуауэ нэхъ жыӏэдаӏуэ дыдэу щыӏар хэт Къурӏэным итым теухуауэ. Пейгъэмбарра алейхи ссалату уэсселам, уеблэмэ Аишэ радиаллаху анхум анхам еупщӏахэт алейхи ссалату уэсселам и хьэл щэным и гугъу тӏэкӏу къытхуэщӏ жаӏати, Къурӏэныр къащти еджи мис аращ жиӏа, Къурӏэныр псори хэлъу щыта, ара абы и хьэлу щыта жери. Мыбдеж жиӏа Тӏэхьауи وأتبعهم للقرآن, жи Къурӏэн нэхъ едаӏуэр. Аращи, уэлийуэ щыӏэм я нэхъыфӏри, я нэхъ лъапӏэри Пейгъэмбарра алейхи ссалату уэсселамыр. Мис абы и дуней тетыкӏам, абы и дин зехьэкӏэу щытам нэхъ пэгъунэгъур ар нэхъ лъапӏэу ара. Уэлийхэм я гугъу щащӏкӏэ занщӏэу къыхагъэщ ӏуэхугъуэхэм ящыщ карамэ жарикӏэ. Дэ карамэт жаӏэ иныкъуэм цы жаӏэ. Карамэ жиӏэм къигъэлъэпӏэн жиӏэура зыгуэркӏэ Аллахь Тэхьэлам. Мыбы нэхъыбэу кърагъэкӏыр цӏыхухэм къадэхъу хабзэу щымыту, а къэхъу хабзэм темыхуу, абы емыщхьу зыгуэр цӏыхум къехъулӏэнра, Аллахь Тэхьэлам зыгуэр къригъэхъулӏэнра. Абы зэреджэр аль-карамэ. Мис абырэ уэлиймрэ зэпызыщӏэ щыӏэ занщӏэу. Ауэдэ къыдэхъумэ, ар уэлий, къыдэмыхъумэ, ар уэлийкъым жаӏэу. Мис а ищхьэкӏэ зи цӏэ къыхэдгъэщахэм мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ яӏэ. Ауэ ауэдэ дыдэу зэпыщӏауэ щыткъым ар. А уэлиигъэмрэ а карамэтымрэ. Атӏэ уэлий пэтрэ ауэдэ къыдэмыхъуу, мыуэлий пэтрэ ауэдэу къыдэхъуу щытынкӏэри хъуну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, цӏыхум модрей цӏыхухэм къехъулӏэ хабзэ гуэр е къемыхъулӏэ хабзэ гуэр къехъулӏауэ щыщу щытмэ, абы занщӏэу къигъэлъагъуэкъым ар Аллахь Тэхьэлам фӏыуэ къилъэгъуауэ е Аллахь Тэхьэлам гъунэгъуу бгъэдэт. Атӏэ мы карамэтыр Нэхъыбэу зэлъытар цӏыхур зэрыхуэныкъуэращ жаӏэ. Хуэныкъуэныгъэм къыхэкӏкӏэ Аллахь Тэхьэлам ар къыбгъэдилъхьуращ, хуэмыныкъуэм къыбгъэдилъхьэ. Мис абы ипкъ иткӏэ сахьабэхэм я зэманым а карамэ жыхуаӏэхэм щыщу щыӏар куэдкӏэ нэхъ мащӏэ табиинхэм я зэманым щыӏам нэхърэ. Абы къикӏрэ табиинхэр нэхъ лъапӏэу сахьабэхэм нэхърэ? Къикӏ. Къинэмыщӏауи, уэлий зыхужаӏэм Аллахь Тэхьэлам куэдкӏэ къыхуоупсэ. А къызэрыхуэупсэхэм ящыщ зыуэра а карамэ жыхуаӏэр. Ар щхьэхуэу иужькӏэ къыхигъэщыжыну ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллахь карамэ зиӏысыр икӏи нэгъуэщӏыр икӏи щхьэхуэу къыхигъэщыну, щхьэхуэу тепсэлъыхьын, ауэ мыбдежым дей къыхэдгъэщыну дызыхуейр ауэдэ гуэр цӏыхум къызэрыдэхъум щхьа ар псом нэхърэ нэхъыфӏу, нэхъыфӏ хъуӏым. Ар зы. Етӏуанэрауэ, Аллахь Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуа цӏыхум абы и закъуэкъым а и лъагъуныгъэр къыхэщу зэрыхъур. Дауэдэу жыпӏэу щытмэ, къызэрыхэщу нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ, псалъэм и хьэтыркӏэ, Аллаху Тэхьэлам цӏыхум и ӏуэхур дигъэкӏыу, и ӏуэхур къригъэхъулӏэу, псом хуэмыдэу а езым и едэӏуэныгъэм теухуауэ, мис ар псынщӏэ къыщищӏу щытмэ, мис ар Аллахьым фӏыуэ къызэрилъэгъуахэм и нэщэнэ. Мис мо хьэдисми зэрыжиӏауэ, сэ абы сыхуохъу, зэрыплъэ, зэрыдаӏуэ, зэрызекӏуэ, зэрыӏэбэ жиӏаӏэ. Мис ахэр къыхуищӏауэ щытмэ, абыкӏэ Аллахь Тэхьэлэр зыхуей къилъыхъуу, Аллахь Тэхьэлэм и арэзыныгъэ зыхэлъри тыншу къехъулӏэу, нэгъуэщӏ зыгуэрми димыхьэхыу, нэгъуэщӏ зыгуэрми къимыгъапцӏэу, мис ауэдэу абы етауэ зы дуней тетыкӏэ зиӏэр, мис ар абы Аллахь Тэхьэлэ къыхуэупсауэра, ар Аллахь Тэхьэлэм фӏыуэ къилъэгъуауэ жыпӏэ хъуну. Къинэмыщӏауи, мис а фӏыуэ къилъэгъуахэм къахуищӏэхэм ящыщ, зэригъэгуфӏэ, зэригъэгушхуэхэм ящыщ пщӏыхьэпӏэр жери къыхощ. Бегъымбарыгъэм щыщу мыдрей цӏыху къызэрыгуэкӏхэм ябгъэдэлъыр аращ жери къокӏуэ а пщӏыхьэпӏэ дахэр, цӏыхум езым илъагъуныр, езым и щхьэ теухуауэ е хуалъагъуныр жери иджы. Псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхуфӏхэм я гъусэу жэнэтым кӏуауэ езым илъагъун е хуалъагъун зыгуэрым илъагъум хуэдэу слъэгъуат жиӏэу, ар зы щапхъэ абы цӏыхур щыгуфӏыкӏыну хуитщ, ауэ бэлэрыгъ хъунукъым, дауикӏи, пщтымэ пщӏыхьэпӏэм ӏэджи къокӏ. Ара карамэм теухуауэ зэрыжытӏауэ иужькӏэ щхьэхуэу къэкӏуэнущ ар икӏи дытепсэлъыхьыну, итӏанэ щӏэныгъэлӏ лӏышхуэ гуэр Алыхьым и уэлийхэмрэ шейтӏаным и уэлийхэмрэ зэрызэхадз жери икӏи тхылъ гъэщӏэгъуэн иӏэ. Ар сщӏэкъым урысыбзэкӏэ щыӏэми, мис абы уеджэу щытмэ, зэхокӏ псори икӏи, пэж дыдэу уэлий зыхужаӏэр икӏи, мыуэлийр икӏи. Хэт а тхылъыр зейр? А? Фрихьэлӏа урысыбзэкӏэ? Алыхьым и уэлийхэмрэ шейтӏаным и уэлийхэмрэ зэрызэхагъэкӏыр икӏи. Фыкъыщыкӏуэм фрихьэлӏа щӏыпӏэ дей? طيب.